Hepinize merhaba arkadaşlar. Başlayacağım arkadaşlar. Böyle gidime oynayacağım. Hani kız gidime oynayacağım arkadaşlar. Kızlar oynayacağım. Evet arkadaşlar merhaba. Evet ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağım? Evet gidime oynayacağım. Çok uzun bir giriş yaptım. Neyse çok uzatmadan videoya. Ben şu anda ne yapacağım? Hangi kızı seçerim? Ben Pagan seçeceğim. Ondan sonra da belki Prim seçerim. Evet burada ten rengi tonları var. Mesela böyle karalar. Daha kırısı da var. Şöyle. Normal teni nerede acaba? Böyle kızın saçları varmış. Böyle bir saçı var. Bu saçına bence çok yakıştı ama bu da yakışır yok. Kısa olduğu için güzel durmuyor. Hemen şu sarıyı açmak istiyorum. Yalnız neden böyle bir şey yaptılar? Evet, dersin normalde bana hiç sevmiyorlardı. Evet çok güzeldi bence. Evet devam edelim. Şu mu güzel aslında ya? Böyle Rapunzel gibi bir saç. Evet çok yakıştı şimdi. Bu saçları çok güzel ben yaptım. Bu kısa bir kırmızı kombin yakışır. Evet böyle kocaman bir saç. Bu yakıştı ona. Bir kırmızı kombinim yapsam ona. Vay çok yakıştı. Ama neyse. No. Olmadı bence. Hiç olmadı. Uzun ayakkabılar gelen elbise hiç sevmem. Nedense bu çok güzelmiş. Bu ciddiymiş ama. O zaman o çok sarı. Gözüm parladı şu anda neredeyse. Ha, bakın bu onun bir benzeri. Bu da böyle mor. Aa bu çok güzelmiş yalnız. Onu böyle aşağıya doğru bakmış yalnız. Çok yakışmış. Evet. Çok az beğenmedim. Alalım şunu. Evet. Wow. Ama şöyle bir kombin yapmayacağım. Ben kırmızı bir kombin düşünüyorum. Hemen şunu alalım. Video izliyorsunuz ama internet kapalı olduğu için. Yani bu da çok wow. Ben pembe kombin yapıyorum arkadaşım. Yani şöyle olmadı böyle. Siyah hiç yakışmadı. Evet. Şöyle bir şey mi yok? Şu hiç yakışmadı. Eldiven seçeceğim. Belki siz beğenmişsinizdir bir tane kombin ama ben yapmak istemedim. Siz hangi kombin isterdiniz? Yalnız bu pembe hiç yakışmadı. Böyleler hiç güzel değil. Yani bunlar desenli hiç beğenmedim. Şimdi şöyle mor bir şey mi var? Burada şu saç rengini bir değiştirelim. Şu çok yakışır. Evet bana çok yakıştı. Şimdi topuklu ayakkabı mor. Çanta seçiyoruz. Burada da çanta yok ki. Evet ayakkabım yok. Şunu alayım. Her şeyi açacağım. Her şeyi açacağım. Hazır video izlemek varken yani hepsini açacağım ve böyle kalsın istiyorum. Bu ne biçim bir saç duruyor. Hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı. Bak bunu hiç beğenmedim. Kapalı kalsalar yani. Yani bir şey değişmez. Neyse hepsini açalım. Şöyle hazır. Aa, şu gün şu saç çok güzel. Evet hepsi açık. Taş gelelim taşlara. Şimdi taşların kapalı yokmuş. Bu yüzden kapalı illa vardır. Evet şu yeşil. O çok güzel antep fıstığına bayılırım. Antep fıstığı renginde ya. Şu mavi çok yakışır. Şunu da alalım. Burada bunlarla iki kombin yapacağım. Şunu da alalım. Bir kızla iki kombin. Çok yakıştı. Şimdi gözük istemiyorum. Topuk ayakkabı olmasın. Ve kolye. Evet çok güzel oldu. Evet çabuk süslü bir kızımız var. Saçları. Kapalı bir şey yok. Kolyede kapalı bir şey yok. Şunu açalım.
Bu ayakkabının fazla yok zaten. Başkalarında var ama. Yanlış numaradan birini seçeceğim. O kesin. Güzel mi? Yok, yeşil olmadı. Çok güzel değilmiş ya. Yok, hiçbirini beğenmedim. Zaten yazmalarda sevecek bir şey yok burada yani. Güzel olan yok. Burada bir şey seçmeyeceğim. Burada da ülkeler var. Neyse, bu kısmımızı fotoğrafını bir çekelim. Evet, çektim. Çok bir ses çıktı yalnız. Şimdi bu video biraz uzun sürecek. Şimdi bu kısmımızı çektik. Çıkalım. Yine onu yapalım. Şimdi ise şöyle güzel bir elbise seçelim. Ve ona göre yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu mavi için ya uzun benlik değil. Şu antifası ben böyle uzun sevmiyorum ya. Uzun sevmiyorum. Onun yapımcılarına selam. Yok. Bak, bunu çok beğenmiştim. Bunu çok sevmişim ama yapmayacağım. Şu mor bir kombin yaptık ya. Morlar hiç güzel değil. Morları beğenmedim. Yalnız böyle güzel bir şey yok mu ya? Bak, bunun gibi olabilir. Şu mor güzel. Hangisi olsun? Yok, bunu seçmeyeceğim. Bu olsun. Evet, bu olsun. Bu olmasın. Hangisi olsun? Şöyle mor bir şey yok mu ya? Wow, bu çok yakıştı. Sen mor, bu çizdi mor atıyor musun? Evet, sana ne? Evet, ikinci yapacağım. Bana ne? Ben istedim. Şurası yap çanta yine. Şöyle süs bir kız. Yani saçlarını değiştirmemişiz ama saçları böyle güzel duruyor ama erkeğe benzemiş. Saç duruyor. Böyle mavi bir şey yakışır aslında ama çünkü mor. Buralara geçelim, saçını yapalım. Saçını tutmuşuz. Şöyle bir şey mi? Bu ne be? Yalnız bu da çok kötüymüş. Ya bu kız da böyle güzel, böyle uzun bir saç. Şu böyle, evet. Bu kısa güzeldi. Niye kulağımızdan patladığın için teşekkür ederiz. Şimdi şu kızı Bri'de yapacağım. Hayır, Bri'yi yapmayacaktım. Niye? Prem'i yapacaktım. Prem. Evet, hoş geldin Prem. Biraz esmer bir kızsın. Çok güzel. Hiç güzel değil. Evet, şu şekilde düşünmemiştim. Şimdi şu saç sanki ona yakışır. Hiç yakışmadı. Hiç güzel değil. Şunu açalım. Wow. Bakacağız. Biraz koyusu varmış onun. Yok, bu da güzel değil. Beğenmedim bunu biraz. Bunu da beğenmedim. Böyle kaklı bir şey. Kaklı bir şey buldum. Kaklı da bu. Şimdi şu tacı bir açalım. Kullanalım. Yok. Bu hiç olmadı yalnız. Bu ne be? Neden? Neden böyle garipler var ki? Evet, bu yakışır. Şimdi şöyle bu kızımızla hangi renk kombin yapmak istiyorum, ona geçelim. Şunu ne? Bu neye çalışalım? İlklerden gideceğim. Şöyle bir şey. Ve bu onun altlığı. Çok asil duruyor. Ama şu altı ne? Şu üstü. Bunun üstüne evet, bu. Ya bu da hiç güzel değilmiş ya, beğenmedim şu anda. Hayır. Ya da bir gelip bir gidiyor yalnız. Şu siyah sanki yakışır, yok ya, bu da hiç güzel değilmiş. Bu ne be? Wow. Yok ya, mor yapmıştım. Bu sefer mavi bir şey olsun. Ya da gri olsun. Gri bir sürü şey var ama şu yeşile gözüm gitti. Şu yeşile gözüm gitti. Wow. Ama güzel oldu. Şu renk güzel aslında. Şu yarı gidecek değil mi ya? Şunun üstüne ne yakışabilir ki? Bu mu? Yok. Neymiş? Hangisi ya? Bunun üstüne de bir şey gitmez ki. Neyse, çok güzelmiş. Şunu bir açalım.
Bu ne be? Neyse seçelim bari. Bu ne be ya? Hiç sarayım. Şöyle açık bir kombin mi yapsak ya? Yok, olmadı bu. Hiç olmadı. Nasıl bir şey? Hiç olmadı. Yalnız sıralara baksak mı? Bursa şok. Ben şok. Bursa ben şok yalnız. Böyle bir şey diyecektim ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. sıradaymış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Neydi ya, unuttum. 3, 6, 9, 12, 15 yaptım. 18, 18 böyle bir şey yaptım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bu mu yani? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hiç güzel değil. Bu mu? Bu olmaz. Bu ne? Bu nasıl bir şeymiş? Hiç güzel değil. Şu bir... Evet, bu versiyonu beğendim. Bu çok güzel. Çok güzel. Neden böyle yabancı bir dil konuşuyorsam artık. 3, 6, 9, 12, 14 sırada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu çıktı. Wow. Bence işte ya. Ben bunu neden uyumlayamıyorum derken yaktı birisi bizi. Şu güzelmiş. Ya bu kıza çok kaldım ya. Bu yakışır, mavi uniform yapacağım. Şu çok güzel. Wow. Asil bir kızımız var burada. Bu ne be? Bu ne be ya? Bunun da şöyle bir versiyonu varmış. Şu çok güzel. Asil. Garip bir dişim var yalnız ya. Bir dahakine çok güzel bir şey yapacağım. Bu bitti bence. Yok, ayakkabı yok. Ayakkabı yok. Unuttum her şeyi. Yani şöyle beyaz ayakkabılar. Onun her türlü gider diye düşünüyorum. Ya da şu mavi çok güzel. Evet, çıkalım. Böyle bittim. Tamam. Şimdi onu ne yapacağım? Hep üsttekilerden gideceğim. Evet. Hep üstteki. Üstteki ne? Şanslı. Şöyle üsttekiler çok öte. Hepsi beyaz. Çok yakıyor. Her şeyden yapacağım bu arada. Yani gerçekten yapsam bu kadar güzel olmazdı. Zaten gözükmek ne önemi var ki? Ah. Stikler. Ah. Evet. Üsttekilerden bu kısmın kombini böyle oldu. Şimdi bir de bu kısmına başlayalım. Bu. Değil mi bu kız ya? Evet, nedense hemen aynı kısa gitmişim. Şu kız çok tipsiz. Prem'e gidecektik değil mi? Prem. Şimdi Prem'in üstündeki gerçekten çok ona yakışır diye düşünüyorken saç batırdı bize. Bu ne ya? İğrenç. Şunları seçeyim bari. Alacak bir şey olsun lütfen. Ay, buydu. Çakada. Allah, gitti. Bu kız battı. Yok, ayakkabılar güzel. Bu kız battı yalnız. Gerçekten bu kız battı. Evet. Bu kız güzelmiş. Resmi seçelim. Tam battın yalnız. Tam battı bu kız. Şimdi shopping. Yalnız bu da çok şeymiş yani. Üsttekilerden gideceğiz demiştik. Bunu be.
Çok garip bir kısmımız var burada ve yüz şekli yalnız. Yüz şekli beni bitirdi. Nasıl yanaklar ya? Wow. Yalnız üstleri çok güzel değil mi? Gerçekten bu kız tam benlik. Hayır, pantolon istemiyorum. Wow, pantolon her haliyle yakıyor. Bu kız çok güzel gösteriyor. Etek olmasın, bence şöyle bir pantolon seçelim. Ama üstten gidecektik. Etek mi yoksa sarı pantolon mu? Aa, etek de çok güzel ama neyse, ben şu şortlardan gideyim bari. Yakıştı. Şu üstü olarak. Yakıştı. Bu ne ya? Burada da kazaklar var. Bu kız ne kadar bir şey yani. Burada de vay. Nasıl bu kadar güzel ki. Yarabbim ya, bu ne biçim bir şey. Bugün üsttekilermiştik. Üsttekiler bizi yaktı yalnız. İşimiz bitti. Her şeyi de yapıyoruz bir de. Evet. Her şeyi var. Ama şimdi bu kısa bir de kendimi seçmesem olmaz. Şimdi şu saçlara bir gitsin bakalım. Şu saçlar güzel. Bu film beğenmedim. Şu güzel. Şimdi gidelim hepsi. Yalnız bunu değiştirmiyoruz çünkü o kadar bir şey giymiş ki kızımız. Dur şuraya. Şu kız. Yalnız o çıplak haliyle üstündeki ceket ne? Yalnız bir de böyle sevdiğim atkılara gidelim. Çıkaralım kolyeler. Yalnız eldivenler kalsın bir. Eldivenler kalsın. Topuklu ayakkabılar gitsin yalnız. Bunun ne biçim bir topuklu ayakkabılar. Şimdi saçları yaptık. Bu kızın üstleri bayağı güzel ki hangisini seçsem bilemiyorum. Çok açık. Böyle açıklardan gidelim. İyi kontes. Ben bunu çok sevdim. Bu beni yaktı. Ondan sonra sıkın. Tabii bir şey var. Güzel oldu aslında. Evet, güzel oldu bence. Yok ya. Güzel olmadı. Bu ne be? Evet oldu. Şu pantolonlar bir gitsin. Allah aşkına şu pantolon bir gitsin. Bu ne biçim bir şey? Şimdi böyle yanlışlıkla bastım. Neden böyle bir sakarlık zaten garip sileceğim onu. Etek olsun ben itfaiye karar verdim, etek olacak. Kemal normal bir kamyon olsun. Şöyle. 5. sıradaymış. 5 bu da. Öncelikle bu 5. Cevap ikisinden başka. Evet, şu kısım eldivenleri. Eldivenleri beni öldürdü yalnız. Bu ne güzel bir eldiven ya. Çanta olarak. Şu küçük biraz tatlı. Yalnız bu ne yani, çok saçma. Şu
Bakın gözlükleri de varmış. Şunlar çok oldu. Şu küçük yeter. Bu ne böyle? Neyse benim de alayım. Wow. Aslında çok güzel. Yok mor kombin yapacağım ben. Mor kombinle bu olur. Yok böyle basma gibi bu olur. Artık yok. Bilezik olabilir. Evet çok güzel. Şimdi her şey sarı olsun bu kızda. Bu kızda sarı için sarı saç. Komple bir sarı saç alacağım. 4 saat bir sarı gibi bir şey mi yapsam bu kız acaba? Sonra hiçbir şey Puma yazmışlar. Çok güzel. Puma. Neyse. O zaman sarı bir şey yoksa çıkarsın bunu. Sarı bir sütlük. Kız için sarı bir sütlük ancak bu var. Ve kaçıncı sırada? 3, 6, 9, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet bu. İyi kaldı. Şu beyaz daha güzel. Sarı bir şey olursa alırım. Sarı bir şey yok maalesef. O sarı pantolon olabilir. Yok bu daha güzel. Bu tamamen uyumlu. Bunları seçmeyeceğim. Yani şu bitsin. Şöyle ceket olarak olabilir mi? Olur. Şu. Tamam. Zengin. Evet olur. Yok ya bunun da gitmesin. Şöyle sarı bir şey bulursam alayım. Yok ya bu hiç olmadı. Şu kibrit yanımızdan bir gitsin lütfen. Lütfen. Bitti. Severim ama kibrit buradan gitmesin lazım. Şimdi toprak var geldik. Şu güzel sanki evet bir daha güzel. Değişini seçmeyeceğim. Zaten sarı bir şey. Nezik olarak sarı bir şey yok. Yok yani. Neyse bu kadar süslü bir zaten çok yakıştı bence. Sadece topuklu ayakkabısı biraz şey gibi. Şimdi kombinimiz bu kızda sarı yerine ne olsun acaba turuncu mu olsun? Da mavi mi olsa ya mavi saç var mı ki bunda? Hadi kahverengi olsun bakalım. Bu da güzel. Şimdi kaki olarak bana sarı bir şey değil de yani kahverengi bir şey olsun. Siyah bir kız olsun bu. Siyah bir kahverengi kombin olsun. Şimdi siyah bir kombin dedik. Şimdi siyah olarak bunu seçtik ve altına bu varmış. Yani bu kadar da olmaz. Bu kadar kötü bir kombin görmedim ben. Neyse altlık olarak şey olarak bence bunu alalım. Çok yakışır. Yalnız orası niye zincirli yani zincir oldu da ne yapacaksın orada? Neyse çok fazla konuşmadan bitmeden. Bu da bence oluyor yani sarı ve altın sarısıyla bir kombin yaptım. Yani kağıt çorap ne alakaysa yani. Bu kazaklar güzel ama almayacağım. Siyah bir kombin aldığı için şu an burada yok hiç olmadı. Bu olur evet bu olur. Bu kızın yanına bir motor da mı koysak acaba çok erkeğe benzedi. Evet. Yani şimdi topuklu ayakkabı olarak siyah bir sürü şey var. Evet bence bu olur. Bu olur. Hem zaten bu kızımız siyah ve altın sarısını kullanmıyor mu? Evet kullanıyor. Sonra buradaki siyahların hep yanında altın sarısı var. Bu kombin daha güzeldi bence. Bakalım. Bitmiş. Evet. Siyah bir çanta alacağım. Bu da neyse artık telefonmuş küçücük bir şey. Yok ya şu. Evet bu kıza siyah bir gözlük yakışır. Yok yakışmaz siyah gözlük. Orada siyah bir şey var.
Her şey siyah. 24 saat siyah. Zaten Türk seçmeyeceğim. Ne Türk. Evet, burada kısmınızda siyah olmayan bir şey göremezsiniz. No siyah. No don't siyah. Evet şunu saçlarımı bir değiştirin ya. Daha koyu bir şey dedim. Evet. Bir tane daha mı çeksek başka bir saçla? Şu güzel mi? Yok ya bu da maviye kaçıyor. Şu siyah güzel. Evet. Bu ses de kulağımın üzerine patlatıyor. Hangi kız diyor? Prem miydi? Yok ya shopping'ti değil mi? Bu kız daha başka ne kombin, hangi renk kombin olabilir ki? Hadi bu sefer de bir sarı kombin yapayım. Sarı kombini yapmıştım. Evet sarı kombin yapmıştım. Turuncu bir kombin yapalım o zaman. Hazır turuncu saçımız varken. Turuncu bir kombine bir şapka yok. Evet yok. Sarı bir şey olmasın. Maalesef bu yok. Sarı altlık var. Ve en altta. En alttaki de çok uyumsuz. Gerçekten şuna bakar mısınız? Bu nasıl bir dizilme şekli? Turuncu bir şey. Turuncu bir şey yok mu? Ben kazaklara geçelim. Kazaklar. Kazak nerede ya? Kazak yok. Kazak. Kazak. Turuncu bir şey. Bu mu turuncu? Ama eteği hiç olmadı ya. Yalnız bu ev moda oldu. Neyse bakın ev moda olsun. Şimdi sana eldiven yok. Ne olsun ne olsun. Sırtınca ayakkabılar. Olmadı. Yok. Tabii ki de yok. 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 Yani sade bir kız oldu. Yani böyle üstlük oldu. Hani bir de ayakkabısı oldu yani böyle pek değişik bir şey olmadı. Neyse video çok uzadı. Yarım saat oldu neredeyse. Ben de biraz uykum geldi. Neyse sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.